Honorable Michael Makuei Lueth, Minister of Information, ku ye bɛ̈nydan Greater Bor, Honorable Antipas Nyok Kucha, former Deputy Governor of Jonglei State, Honorable Ateny Pec, ku ye Commissioner dun Bor County, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n tënë wek, cak muɔɔc yic ke wun ku waa ku jɔŋdït ajiëk. Taban, an cï invited at my capacity, ka former honorable member of parliament, ku kɔc du, ke kɔc ka association, acï ke invite on their capacity, ë ke ye kɔc ka association. But aya tïŋ kek aa tɔ̈ pan akïm, can riɛm wään cak piŋ, cï kɔc ke 28 cï ke nɔ̈k pandu, ku jɔl aa kɔc ke 18, 17 ke aa yɛn nïn, kek aa tɔ̈ pan akïm, aya tïŋ ë yen akek kek bɛ̈n. So kek akën aa tooc an, bï jam ë kë bä lëu. Kënë bä lueel, ke wek paan Bor, ku yïn Dɛɛr, ke kaar bä lɛ̈k yïn, ee unity wën cak tääu motto dun, bï aa unity ke bä kuany cök. Kë riäk baai ëmënë, ee cïn mat. Ku ke yak looi Juba, ke yok ke looi ë Juba, ke wo ye kɔc ë Greater Bor, aa kek insecurity lɔ bɛ̈i baai. Akuc raan dɛ̈ ye ke insecurity bɛ̈i kï. Na luelku ëköölë, cuku puɔ̈k, yeku bɛ mat. Ke ma kënë ee insecurity itself, ee bï raan dɛ̈ piŋ, ŋɛk kënë ŋɛk acie mat. So kë raan kënë, aba luɔi kënë ku acïn raan bï e kony. So wek aya luel, na yak kɔc, na yak kɔc nhiaar baai, nyaai ke wo thook ë ka ke tïŋ baai. Ku bï ya mat, ku bï ya mat ke buk ya dɔm. Agut na cïn kë cuk ye ku kuöör röt, ku ye ku mat, ke raan dɛ̈ ariɔc. Acï raan kem jak, aŋic na la raan jak, ke raan dɛ̈ abï cuɔɔc raan dɛ̈. So kënë ë tɔ̈u, ku akaar bä le wek, ë kënë yen ariäk baai. Akɔɔr ku buk them, ka ke thiëëk, ɛn wään an cï lɔ barlaman, an cï lɔ ka member of parliament, acïn kɔc duk ke cï akuany, an lɔ atök. An cï my politics looi ku la barlaman. Agut raan ë ma ca loi politics ku le barlaman. Na ye siasa ka yak kɔɔr. Siasa acie kɔc de thok. Kɔc ka ke mɛnë ku kuën kɛ tënë, adek 65,000. Ku member of parliament në constituency ke ye represented ë 65,000. Ye ŋu yïn kɔc bɛ tek thok ku kɔc kakë akɔɔr ke ku kɔc kɔ̈k? Acan bï kɔc ku juëc ku bï nyɔ̈ɔ̈c ticket. So ke ya kɔɔr ba luel ëtɛ̈ɛ̈n, aya kɔɔr ba luel wek lon siasa kenë community awäc. Ë kakun kakë, ku lomden ayok cɔl community organization. Community organization aa non political party, aa non political sense. Acie ya participating kakë thiëëk. So ke kaar ba lɛ̈k wek ke ye Dɛɛr, kɔc kun cak kuɔth ëköölë, cak cɛn cïn nyïn, acan bï mïth kueen thukul yic, ku bï kɔc tɔ̈ baai bï ke tïŋ. Na nɔŋ kueer ye wek kɔc kun kony, ke bäk ke kony. Akuma acie jam ku lueel cɔk kɔc kony. Yïn kɔc kuɔ ye ke kony, ëlë bä ke kony ta yïn ya, acie bä ke kɔk kony, ke bï kɔc kɔ̈k lɔ am. So kënë ë tɔ̈. To conclude my speech, aka bä luel wek, ke wek paan Bor, mɛtku, dɔmku röt ku wek tök. Election le kɔc thïn ëmënë, ë 2024, na ye raan kɔɔr baai, ku ye raan kɔɔr baai, ke du bɛ jam ë käk atek thok. Na le jam ë käk atek thok, yïn buku gät piny ë notebook yic, ku abuku lɔ lɛ̈k kɔc bä ŋɛk atek kɔc thok. Ëmënë, raan ëbɛ̈n aya tïŋ abï rɔt riɛt piny ëmënë, unity, unity. Ë yï ke wään, ë yï Greater Bor, abï liu acï bɛ thou. Kënë yen akaar bä lɛ̈k week. Ɛn wään an tɔ̈ barlaman, aŋiɛckë. Ɛn a former member of parliament. An bɛ̈n bɔ̈ kɔn ɛn jam fi barlaman. Akuma dan Jonglei, anɔŋ të cï luɔi rɔt. Të cï luɔi rɔt ë kï. Acï rɔt lɔ cï akuma Misir. Taban, from 500 years, anɔŋ president cï kuany Misir. Yen a kɔc kuany, kɔc pur. Raan ë pur ee yen aye kuany ë barlaman. Na cï kɔc lɔ kedhie, ee ja bɛ̈ny miäkduur ku jɔ yï maŋ thok. Ku jɔ yök ai bɛ̈ny yïn cï athiɛɛi, jɔ yï maŋ thok, jɔ yök bɛ̈ny ai yïn cï athiɛɛi, ee yen cï rɔt looi akuma Jonglei. Yïn ye jam maŋ thok. Ku jɔ kɔc jam. Let me conclude. Yïn ye jam maŋ thok, ku lueel yïn cï athiɛɛi, na ye wään maŋ thok. Go lueel an kïr thiëëi. Ke yɛn lueel an kïr thiëëi, ku ke yɛn ŋic löŋ. Löŋ ë barlaman, yïn ku ye member of parliament, aa kɔc ee kek aye represented. Kë kɔɔr kɔc, Ee yen aye lueel kënë akɔɔr. Na buɔɔc kënë akuma ke yïn kai wek kɔc. Ku akuma ŋa bï riɔ̈ɔ̈c ë kɔc ku wek cak